Жақсы, өзің қалай? Жақсы, жақсы. Иот, бауырым, ішімдегі тәуірім, бойдың тұңғиына жолып кетіпсің ғой. Бүгін бір қызық жағдай болды. Тыңдап тұрмын, айта бер. Сен асықпа, қазір айтып берем. Елес, не бар бауырым сендерде? Текила бум, кровавый мэри, отвертка, унесенный ветром, гвоздь, ага, мохито, асти. Ага, апельсиновый сок бар ма? Бар, бар. Содан берші. Сол жерде. Бірге келіңіз.